Okay, Leit, servus. Zurück sin mer bei Mad Max. Un dann hammer gleich mol e Problem. Mir is nämlich die letzte Aufnahm vun ungefähr 2 Stunden flöten gange. Warum, weiß keiner so genau. Dafür sin mer jetzt 2 Stunden weiter. Aber im Grunde hammer nix verpasst, gell? Ich hab grad die letzte Hauptmission abgeschlossen un e neie angefangt. Ja, pass auf, ich schau mol ossi. Die neie Hauptmission sagt nämlich, ich muss den Speed Demon bauen. Einen Erzengel. Ja, pass auf, wo möcht ich dann hin? Der Speed Demon. Ja, und? Was sagt er dann? Leuchtsignal, da drüben. Ja, dann fahren mer halt. Wo möcht ich dann hin? Scheiße, kenn mich nimmer aus. Ja, pass auf, ich fahr mit da mit. Des is immer e bissel ärger, gell? Oh, da kommen se schon wieder. Ja, und e neie Karosserie hab ich, gell? Die hab ich ebenfalls freigeschalt. Ja, so rum, ja. Hab mich drüber gehaut. Ihr Feinde, ich komme. Oh. Aber auf dem falschen Pfad. Da drüben hammer nämlich e Mülltrancheelager. Die muss e bissel aufgeräumt werden. Was ist da? Immer diese Falschparker. Ich kann nicht aussteigen. Auf den Tod nicht. Ja, pass auf, die war nicht weit. Normalerweise. Get your piston down! Sharpshooter! Ja, so, was ist denn da los? Die warten schon alle auf mich. Ui. Ja, das war der Sniper. Und da scheppert's. Vietnamisch. Oh, oh. War nicht gut. Scheiße, ich brenne. Also ich nicht, aber das Auto. Ja, der Herr Sniper, ich glaub, den triff ich nicht. Um Gottes Willen, eine Katastrophe. Sehr fix, er noch. How's it going? Yes, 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 I try. Ja, Jumpbike, wie schaut's denn aus? Mit rein. Scheiße, bin ich gleich tot. Strap in. Opus is ready to eat blacktop. Aber wie schaut's denn aus? Mag er nicht. Jetzt aber. Ja, pass auf. Ich möcht da grad rein, oder? Rechts kann er sich behalten. Noch ein Sniper. Ach, da drin. Pass auf, hammer gleich. I'm going. Wait here. Scheiße. Hammer en Kanister? Schon, oder? Ja, Mister Kanister. Sein Einsatz ist gefragt. Und Deckung. Oh. Verstärktes Tor. Aber nimmer lang. Holt e bissel mehr aus. Geht kaputt. Du, oder? Ich bin doch der Abrissexperte. Bei der Kanister. Nemme mer gleich mal mit. Hallo Freunde, ich bin's, das Maxchen. Ich hab eich was mitgebracht. Und zwar en Kanister. Der Kanister der Freude. Uha. Sind aber geflogen. Schön fix, jetzt is auf. Scheiße, bin ich gleich tot. In Deckung. Ja, Freunde. Gibt's Blei zum Schlucken. Alter, so grad noch, gell? Wart einmal, eine Brotzeit. Die, mein ich, hab ich mir verdient. Ja, pass auf, Kollege. Jetzt geht's ans Leder. Deiner Trommlerei. Ein Schrottteil, eins von neine. Ich kann das nicht behalten. Achtung, Feuer! Da fliegen die Trümmer. Was haben wir sonst noch? Madenformteile, geil. Und zwei Tanks haben wir noch. So, wie schaut das aus? Ja, da schau her, da sind sie daheim. Oh, das reicht schon, oder? Ein bisschen. Eine Rauferei für zwischendurch. Ich halte mich fit. Schnauze! Wer meckert, wird erschossen. Der darf dann nimmer mitspielen. So, geht doch, ha? Der stürmische Bengel. Ja, so fliegen sie aber. Okay, steht hinten noch. Is er hin? Noch nicht. Jetzt aber ein klares K.o. Ja, pass auf, ein Kanister. Da warten die Bauteile und die Tanks. Und nochmal da. Jawohl. Ja, und das Symbol? Kriegen wir's aber? Geht schon, oder? Nicht das. Die Madenformteile, eins von drei. Ja, so, kumm her, was is denn do los? Haben die ganzen Wahnsinnigen eingesperrt. Ja, du, wart einmal. Den nemm ich aa noch mit, gell? Wenn ich schon do bin. Oh. Ja, wo kommt das her? Ich glaub, die suchen mich. Deppert. Ja, wer mag noch? Diese Schimpansen. Ja, du nimmer, gell? Deine Zeiten sind vorbei. Pass auf, ich wollt eigentlich die Tür sprengen. Intruder! We got company! Wer? Habt ihr Probleme? Oh. Jetzt da mich schon wieder. Ja, dann Donnerstecher. Ich hab nicht gehört. Noch ein gefährlicher. Steh fix. What do you want? Ja, ich glaub, der hat ein bissel Bauchweh. Ja, da ist noch einer. He's gone! Get him! He's been hurt already! Oh, you want me? Ja. Ja, Ladies, was ist jetzt? Ja, was haben wir da? Öltransferlager, Sturmversteck. Aufgelöst und zerschossen. Scheiße. Möchte schon wieder Explosion haben. Achtung! Weg ist die Tür. Jetzt könnt ich eigentlich mal, wart einmal. Schnell Runden saufen. Damit ich wieder fit bin. Weg das. I'm drying out. Jetzt ist der Ranzen voll. Water. There you are. Ja, Chum Bucket, da sind wir wieder. Autobahn. Heavy armor all over this one. Hier, du, ha? Pass auf, wo fahren wir hin? Fahre zur Hafenwand. Eine Ödlermission. Dät ich sagen. Oh. Selbstmordattentäter.